Thank you, Jesus. Hallelujah, mangcwele. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Bahle abafazi base Cape Town bazalwane. Bahle omama balendawo. Hallelujah. Hallelujah. Manje nibulise bangcwele. Ndibulise komama obefundisa abakhona phakathi kwethu. Ndibulisa omama abakhulu nomama abancane. Ndinibulisa ngegama elihle, igama lenkosi umfelo wami owafa waphinde wavuka. Hallelujah. Bathethi lo mama ukuqala kwi-intercession. Bathetho mama uMC wayichaza as it is. Hayike wayigqibezela mamudlo. Inye ke into esithethayo ku-young wives ngumfazi uba uhlala njani ngendlela kaThixo. Yeah. Hallelujah. Ndithanda umama uSiziba uye waziveza zonke inkalo zezikhalazo zethu emizini yethu. Futhi wazibeka ne-reasons zoba sibe siyakhalaza. Kunjalo nje bazalwane ziyavakala. Nyani the way ekungakhona kumele sikhalazile. Kodwa wafika umama uDlomo wathi kodwa asihambelanga kwizikhalazo sihambele emfazini. Yayiva. Bazalwane ingxaki thina sime kwi-mandate yomfazi. Mna ndime apha andimazi uThixo uthethe wathini endodeni. Remember, indoda ibekho umfazi engekabikho. Yeah. uThixo wayalela ayalele kona umfazi engekho. Kunjalo nje uThixo wayinika igunya phezu kwezinto zonke umfazi engekho. Yile nto ndingakwazi ukuthetha kule yendoda ngoba ndimazi uThixo wathini kuyo. Mna ndime kule position kaEva. Uba uThixo utheni kuye xa emdala. Uthi kwincwadi yeGenesis akuba ezenzile zonke into emanetikisha esithi it is good, it is good. Kodwa xa isenza indoda what it is not good. Yeah. Thini ngoku? Size entweni engekho good. Hey inkosi yami engalunganga. Yenzelwa bani a suitable helper. Weza wena wazoba intoni? Wazoba ngumncedi entweni engekho good. How can ucima xa ufike kulomzi uzolungisa into eyenziwe nguThixo yangabikho good ibe good? Ithi Ntshumayeli ngubani ongangqalisa into uThixo ayenze wagoso? Yebani? Wathatha wena manje ocimba uzawuzongqalisa. Hallelujah.
uThixo utheni kuthi? Remember bazalwane, inyoka xa ifika eEden ayikhange iye endodeni, ize emfazini, ngoba inyoka yazile uba oyena mntu namandla ngumfazi. Ngoba umfazi ithi uyakwazi ukuyakha indlu yakhe, futhi kwayena umfazi uyakwazi ukuyichitha indlu yakhe. Ayimenshini indoda. Andiva mna kusithiwa utata uyakwazi ukubakhuza. Hayi, Umfazi uthenjwe nguThixo. Inyoka yaqonda uba ukuze ndichithe lo mtshato mandingene emfazini, ngoba amandla angcatshwe kulo mfazi. Ngekhe lena into ihleli, it is not good, but lena i-good, yiyo endingayisebenzisa to destroy. Silapha bazalwane to correct the error. Something was happened. Hallelujah. Amen. Jonga ndiye ndithi xa ndithetha ngale ndima kaAdam noEve, ndithi khanifane nibone bazalwane ukuthandwa kwethu ngamadoda la singawahloniphiyo. uAdam after uEva etyile iapile esize eliphethe esithi mina ngoba sendityile nawe yitya, walenayo igunya lokuthi andizulitya ngoba uThixo uthe kum. Kodwa ngenxa yokuthanda umfazi wakhe walitya eyazi. Wathi ndenzela uba ngabe uThixo uyambulala umfazi wam azathi bulale naye. UThixo uyamgxotha, nam mandigxothwe. Nkosi yam, ubambo lwam. Ndibuza uba if yayindim kutye uAdam, ndiyazi uba uThixo uthe uba sityile siza kufa. Ndingayithatha bazalwane loo risk. Hayi. Ndazawuthi sibonele sidinge ndiyo, ngoba uThixo ebetheze singatyi. Kodwa indoda yahlala yakhusela umtshato wakhe. Le namhlanje singayiboniyo thina. Nkosi yam. Haleluya. Siyathandwa ngabatata. Uba uzifilisha ngathi awuyewethu uyathandwa. Mangapha amantombazana ubufike khona kulo bhuti, kodwa wakunyula. Futhi ngelo xesha ubungekabi nawo nalo msebenzi umise ngawo namhlanje. Ngelo xesha bazalwana akuthathayo nale mali kwenze yaphakamisa ubungekabi nayo, ubusenguqwele ethambisa. Kodwa wakukhetha ngoba ulithambo lamathambo wakhe, uyinyama yenyama yakhe. Haleluya. Uthi umama uDlomo, uSathana uzele ukuzoba, uzele ukuzobulala, uzele ukuzotshabalalisa. Futhi ke xa izile bazalwane akasebenzisi umuntu wase next door, usebenzisa wena. Sathana xa ingena kwakho akangqongqozi kodwa uvela uvule. Sathana uyazazi weak point zethu. Ingxaki siyathetha bazalwane ngemilomo yethu izinto ezisibophelelayo. Uqale wena qala uSathane umnike authority uthi uba ngaba ngajola lo tata ndingahamba.
yazi. Mnika amandla usathane mama kajolise le ndoda uzohamba. Yeah. Nyana ujola kwayo. Aphantsula ngo. Hayi kaloku. Andingaxothwanga ekhaya. Makisha. Akavuyi usathana elo ndikuhlebele. Usathana wenza ipati mntasekhaya. Ngokuthi jonga ndimgqibile uyahamba ijolile indoda. Bazalwane amadoda ethu ajolile. Ndidla ngokuthi uyangwazi. Mna andiyiphathi ifowuni katadukaji phakwam. Because nantsi yam. How can uba ufuna ifowuni yendoda yakho? Ukhangele into ezawuthi usokuyifumana. Uthathe impahla zakho uhambe. Umthetho wakho ukhangela into ezakukhupha na kulo mzina. Ungathatha ifowuni yendoda ukhangela ukuthi usoyifumana le nto ubuyikhangela ogqibe nguwe uyopakisha njani? Kanti le nto ubufuna uyibona ufuna uyibonela ntoni? Jonga mna uThixo ndithi kuni andiyibambi ifowuni yomyeni wam unless umoya oyingcwele athi yiya kulaa fowuni kakaji. Ayikhathazeki noba ineepini ezingaphi ndiyangena. Futhi ungena kwam umoya oyingcwele andise straight kule ndawo afuna undibonisa. Yeah. Akandibonisela uba mandiyomisa amanzi ngeketile nditshisa ukaji. Kodwa uthi jonga nalisela yangena endlini yakho thatha ibhokisi yakho. Undibonisela loo nto Thixo. Akandibonisela uba mandizonqandisa ukaji. Ndithi emfondini khawuvuke. Le message lena ithi I love you. Ubani lo? Hey! Nkosi yam. Wathi ke omnye umama omdala wathi don't be a fool. Upakishiswe imessage engenileyo. Kakujonge ephumileyo kuqala. Mhlawumbe singathethela phezu kwakho. Tell uhanjiswa ngo I love you ongene efonini yomyeni wakho. Khangazibhalele mosi. What if lo muntu uthi I love you akanawo bantu yakwenza kodwa lo muntu ufuna umyeni wakho. Ngakho wena sowuphethe intongo yolwa. Ngoba ucinga umtshato ngawe. Bazalwane umtshato awunanto enakwenza le feelings zethu kuziva njani. Tokathixo le. Bathe omama in ministry. Yeah. Umtshato isalvation. Ukuze uzibone uba uzinzile kuThixo measure isapha emtshatweni wakho. Uzawuzibona ke uba hayi ndizinzile kuThixo. Uphile umtshato wakho ngobungcwele. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngelilo amen ecawe. Yewethu suvumelana noSathane emtshatweni wakho. Makangathi uSathane xa ingenile nawe upartnerishe naye ulwe nendoda yakho. Kaloku asili nagazi nanyama silwa nemimoya ekhohlakeleyo. Cimbe sasijolo indoda yakho umoya khohlakeleyo uzochitha wena. Ngabo nawe ngoku uyoncedisa umoya kwabani? Uyintoni apha? Thini iposition yakho? Thini mandate kaThixo? Ubizelwe ntoni apha? Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Umtshato mandi. Kumandi emtshatweni. Kakhulu futhi. Futhi kuyahlaleka emtshatweni. Oh. Futhi nendlela iyahambeka.
umtshato bazalwane udependa kwi-decision yakho. Uba owakho umtshato ufuna uhambe ngoluphi uhlobo. Ingaba ufuna umtshato obitha na okanye ufuna umtshato peaceful? I-decision ikuwe, yazenzela. Xa kuthiwa i-foolish woman, uye odiliza umzi wakhe, i-decision ayithathayo. Xa lo tata esenza le nto wena uresponda kanjani? Uke wathi umama eRadweni izolo wasikelelwa lilizwi elipha kwiProverbs 15 verse 1. Apha undikhoyo ke ulibeka amandi kakhulu elalizwi ngesasiXhosa sakhe. Ithi impendulo ethambileyo iyawuthibaza umsindo, kanti ke wona amazwi akrwembayo ahlobisa igazi. Xa umyeni wakho ezokwenza into ethile, wena uze ngakamsindo sowuthethela phezulu, awumprovoke. Wawugqiba ngomso uthi kundibethile ndine-blue eye. Awutsho uba bekuqale phi uzisa i-blue eye. Andithi bazalwane masibethwe, andipromothi kootata mabasibethe. Uthi umntana umfundise ndathi nomama aphohlele zomangala eFusandeni ubethiwe ngomyeni wakhe. Uthi ndathi jonga mama uzondithengele i2 liter yamanzi, ndizawathandazela. Weza nayo i2 liter yamanzi. Uthi nditala ndathandazela. Ndathi jonga angathi xa ifika eqalisa ugeza uzorhabo lapha ungawageni engekalali. Yafika i-testimony kwiSunday yeza wathi ayimfundisi amanzi asebenza. Nkosi! Kanti kusebenze ukuthula. Ngoba le nto ibethisayo kukuthetha, and yayi siyakwazi uthetha singabafazi. Senza sure xa sithetha uba ufuna umbeka endaweni yakhe, mhlawumbi akandiqondi. Awuzelanga loo nto, awuzelanga loo nto. Ndidla ngokuthi wena uzoba ngugolkipa, ume ezipalini uba ibhola lingangeni endlini yakho. Xa uzokuthi usezipalini ukuhambe uyoba sistrayikha ngaphambili, ushiye bani ezipalini? Ngubani ozovalela amanqaku angangeni? Mhlawumbi ke uciba la manqaku azawuza nomntu wangaphandle, iyakwazi igowuli yenziwe ngulo uze ngaye abethi on goal. Kodwa ithi loo nto suka ezipalini ngoba umsebenzi wakho ungugolkipa apha endlini yakho. Haleluya, haleluya bazalwane. Makumtshato siwuphile ngendlela kaThixo, nothi ngohlobo thina esicinga ngalo okanye esibona ngayo. Glory to Jesus. Sesifundile kumama zonke ezi scriptures, andizubuyela kuzo. Kodwa ndiyamthanda la First Peter why? Ndiyamthanda la First Peter. Undithele nje vandla takasiziba. I think u1 Peter chapter 3. Ungandifundela nje pha. Ngokunjalo nina bafazi wathobele nawe namadoda. Yes. Ukuze kuthi nokuba kukho lowo ongalivanga ilizwi, athi ngehamba yabafazi lingekho ilizwi azuzeke. Ebonela ihambo yenu enyulu enoloyiko. Ukuhomba kwenu makungabikho kwangaphandle. Yeah.
kokulukwa kwenwele Yes. nokunxitywa kwegolide nokwambathwa kwengubo makube kokomuntu ofihlakeleyo wenhliziyo. Ukuhomba kwenu bafazi ayinanto nakwenza nezi zinto sizinxibileyo sibahle, sinxibe ichopsi zethu, siziphopothe, sinxibe iwevu zethu, ayibokuhle obuzawusisebenzisa emizini yethu ngobo, kodwa umuntu wangaphakathi kuthiwa bona abubuni okuba ngaphakathi. Haleluya. Okuba ngaphakathi ubuhle bazalwane kukwenza okuhle onke amaxesha. Okuba ngaphakathi kokukwazi ukubuxelela ukuba jonga, ewe ndiyabona wenze lento kodwa wena awunokwazi uphendula ngohlobo emyenini wakho. Wena lithi izwi submit endodeni yakho, Yeah. yithobele regardless uba yenze into. Ayithi ithobele kuba isenza kakuhle, ayithi ithobele kuba ikunika imali, ayithi ithobele kuba yona ihamba ngohlobo ofuna, uyayithobela yindoda yakho. Amadoda wethu bazalwane kuthiwa asuzuwawina ngokuthetha, asuzuwawina ngobuhle bangaphandle, kodwa siza kuyihamba ayibone uyiphila apha endlini. Uthi mama uthi evela lala ngaphandle bazalwane, ungambuzi kuvelaphi, kodwa sikubuza uba ingaba sowuhlambile na tata, ndikwenzele amanzi umayinele impahla zakho, ubenzele ukutya indoda kaThixo. Awubuzi uba yewethu bulele phi zona, so uzawutya kulaa ndawo bukuyo, ngeke uyawuchitha umzi wakho foolish woman. Apha sizange sochitha thina, sizokoka. Haleluya. Asizange zoyichitha ethu imizi, kodwa sizokwakha. uThixo ukhuphe thina wasithemba ngabathatha, wasithemba ngalamakhaya. Hallelujah. Glory to Jesus. Uyabona umfazi kaMoses wathi akumbona uba uThixo uze ngomsindo endodeni yakhe, unjawunje umsindo kaThixo uza kuyibulala indoda yami. Kuthiwa wakhawuleza ngesipidi wathatha ilitye lenyengane wayintekeza intokanya lakhe wawugqiba wabeka ezinyaweni zendoda yakhe. Xa ungumfazi owayizi yibona ingozi sekude, ukhawuleza ume gephini uthi ewe Nkosi wonile ngumyeni wami, kodwa ngenxa yehambo yam Nkosi, have mercy on him. Ngoba uSathana ebazalwane nje besenza yonke lento efuna ubabhuthu, ufuna ukuluzisa ifocus, ungaboni lento eyenzekayo endlini yakho, ngoba onke wena ujonge le ndoda ikuhlukumezayo. Uzosdisturb uSathana ngoba usifuna ukusisusa kwiposition yethu. uSathana bazalwane uzosisusa kwindawo ebesibekwe kuyo nguThixo. Kahle kahle uSathana uzokonisa ngoba uyayazi uba ubuhlali ngokungcwele emzini wakho akanandawo yakungena. Kodwa immediately usuka kwiposition yakho uvula isango. Uvula isango
noba aphume yena ezenzele uthando. Sibone ngawe ubana usithi yonke le minyaka i-15 ndihleli kulo mzi zange ndakufumana ukuphumla, kanti nguwe ungaziphumzanga. Kuthiwe yenzani baba? Njengosilwa nje utshila luthiko uba izolo amadabi walo mzi okanye uthe submit to your own husband. Inzima nibazona. Inzima lento siyiluka kuThixo. Just submit. Uthi umama apha ndenza njani ke ngoku utata uphumile wayolala ngaphandle undiphathele izifo uza namadimoni endlini yam, ndenza njani mina? Haleluya, amen. Uthi umama Magwanya isex yodwa it's a healing process. Kaloku khumbula into katata ingaphandle ekamama ingaphakathi. The moment you intimate, you protect your seed. The moment umfaka uyamkhavarisha each and everything kathi usathana ebezama ungena ngayo. Aphuyanyanga ulibela wena ukuthi hayi khangula lapho isolo. Sathane befuna loo nto kanti uba utsho nawe uyatsho. Uthi wena hayi andimfuni lo mntana ngoba mna apha ndineminyaka i-15 kodwa lo mntana une-2 years. Mina ngathi uvele ngoku sendilapha. Yimbewu kabani le uyirejecta? Biweyo. Liphaya nama. Uthena uvumela usathana ebe imbewu yakho wawugqiba uthi umnike. Umntana wakwam akeze kwam ngoba imbewu yalapha kwam le. Bazalwane siphumile kudlaleni usathane nesizwe. Asuzidlalwa usathane umthando akawafi akathathanga. Uthi sizodlala kunoNtsente akasingenantsente. Sinantsente thina. Asinayo. Usathane makangankonkoza kwesango afike uvalile. Usathana ezekwenye isango afike uvalile. Uthi ewe umithisile ngisanomntana kwam ndizikhulisele. Umgqibile usathana. Kodwa ngokuthi efuna umbona akavuyi mani usathana utika intshinga uba yes ukuwinile. Hallelujah. Sibizelwe bazalwane and ordained by God for the mission. Mission kaThixo le. uThixo uzolungisa ibandla elingenamibili. Ndihlangothi sithi ababamezela uba inkosi yamakhosi ingabuyi ngokuthi akujonga abangathi ibandla linyukunyuku ngoba bazalwane ibandla ayizizwe ezinjonga sikuzo. Ibandla ifemeli yakho endlini. Bane-tendency ke abamama abafutha njengomamukati. Alright. Ibalungele. Abamama uThixo ikhulu abanike yona banayo i-tendency yolenza ibandla kaThixo libe nemihliselo. Jonga njengoba ndivutha kangaka uNtata uKathi engazi nalo Yesu ndithetha ngaye uba ndiyamxela ithi ndiye conference mina mza kuya kule vekzayo andifuni noba ayi-approve okanye engayi-approve. Kaloku mna ndithunyiwe yena ngumhedi.
ndithunyiwe ndide ndikhuphe igama loba andinokwazi u-idolize ukanye ndishiye umsebenzi kaThixo. Is this God othetha ngayo enguyanga nanothi submit okanye xa ekuthumile awusasubmit usubmithwa kuwe. Haleluya. Bazalwane makhe sihlukane novutha kakhulu apha kwesipulpiti kodwa into kaThixo singayiphili ezindlini zethu. Ibandla leli ulinikiweyo nguThixo. Wena uthwele ibandla endlini yakho. Xa ushiya ibandla linyukunyuku uzothini apha? Uzothi makuthiweni apha? Bazalwane make siguqukeni sosibethu Thixo. Ayivuthwa into yomtshado. Umtshado yona uvuthwa ufike ube ngumfazi. Khathase noba ungugqirha unesejari kodwa kwakho ube ngugqirha ufike ube ngumfazi. Wenze lento uyithunywe nguThixo. Oh, bazalwane sibhudile sidinga ukuguquka sicibethile imandla kukwezindonga xa ndibe apha ndicinga ubungcwele kulapha epulpitini. Bazalwane make sihlukane ngocimba ubungcwele buseziyuniformini zethu zecawe esizinxibayo. Abuhlali ojophini ubungcwele. Uzawuthi xa inxibile ke ngoku ube ngumama uhloniphayo usayikhulula ifake ojophini uvela omnye umama ongenguye lo ebenxibile. Ibiyawambezeyeke make siye ku-actor, make siye kuba zii-artist ngoba xa u-actor uzenza into ongeyiyo. Haleluya. Uthi umama lo mzimba impilo kaMoya Oyingcwele. Uhamba nje wena uhlela umuntu omkhulu uMoya Oyingcwele ngaphakathi kwakho. Ulowo kwazi uba akucontrol isimo singavumi. Apha emthethweni sikolela kungaxoliswanga. Okukulinda uxolo. Unyaka wesingaphelo. Salinda uxolo wena. Uthi umama oyisivizithele ukuthi ukungaxoleli kufana nento ofike isethobhini lakho endlini ingaflashwanga. Then wena uthi haya nduzuyiflasha ngoba yenziwanga ndini. Inyukela bani? Yindlu kabani le inyukisayo. Ngoba kaloku usafuna umnikazi walaa nto ebeyishiye pha ayoyigungxula wena khange yenze. So uthi wena awuzuxolela ngoba khange kuxoliswe. Ke yandifikela namazamana. Ningacimbana siyekiwe. Wathi umyeni nami eyenzile into ebeyenzile. Ke mna ke andingumuntu uthethayo ngokubudala. Yajonga i-observe into yenzayo. Ayike ndangabuza into. Uxa uSathane ufikile
uyacaphuka uba ndingabuzi into. Wathi wethu uzawuthula kude kube nini na? Kunini lento yenza ephinda uthula idlule ibe ngathi zange khawuyofuna impendulo. Yaqoma hayi nyani shem yini? Mose ndisisidinga apha kulo. Zamhlalisa phansi namhlanje lentana. Ndifuna kanxele isizathu. Wathi umoya ngene isizathu kubani? Hey, After exxelela isizathu uza kwenza ntoni? ngasithini eso sizathu eso? Uyaphi ngaso? Xa ungasasifumani isizathu uzawuthini? Wathi shh. Bazalwane, apha kumoldwa ikharekta yethu. Jonga, thina siyakuThixo siyobaxela. Myeni wam, Nkosi, undenze nale athi uThixo nditheni mna kuwe? Lento ayikho ngomyeni wakho ingawe nalo ukubeke apha. Thina mosizange sabarongo khona umfazi siyonyiwa mosithina ndithi siyamoshwa thina. Asimoshi. Thina simsulwa sizingelosi asenzi into. Abatata bayasihlukumeza basenza zonke izinto. Sitsho naxa sisiya kuThixo. Abe uThixo yena ejonge ntoni? Inhliziyo. Umenzisa ngabo mntasekhaya ngoba uyabona awukalungi. Uthi umakoti mamkaji umyeni wami uyasela. And xa isela uyangicaphukisa uvela nuke nobutywala. Ngathi nguwe lo dileya i-deliverance yomyeni wakho. Usakunukela mntasekhaya usazawusela until ujike ukunukele kamandi xa ibusele. Ngelo Thixo aqomba ke ndimgqibile ke ngoku lo mfazi. Lento isakucaphukisa yenziwa ngumyeni wakho njengoba isakucaphukisa usazawuyenza until iyeke ukukucaphukisa. Nguwe lo delay ijoy emzini wakho. Ngoba usacathukiswa zizinto uSathane azenzayo apha endlini yakho ucimba zenziwa Angena ngumyeni. reaction kakade. I-common enemy yethu yi-one nguSathane. Yeah. Umyeni wakho akayiwo enemy yakho. Umamazala akayiwo enemy yakho. Utata zalo okanye in-laws aziyo enemy yakho. USathane qha enemy yakho. Idependa kuba xa ezekuleni endlu wena uresponda kanjani. Uba uyamamkela mntasekhaya entertaine endlini yakho uSathane uyakukubetha akuphucuambeze. Ngoba uSathane i-aim yakhe le. USathane mbone esezegate uthi jonga nothi kulo wami umsi. Awuzongena apha. Yeah. Kuphethe mna apha, kumiswe mna apha. Ndim umlindi walapha. Xa uSathane ufuna ukuphithizelisa ulibale kulila. And sinento yoba silile uthi uyetshomini. Uyaripota into kaThixo komnye umuntu. Azalwane asasana ne-wisdom ke yokuyithatha siyise kuThixo. Uyaripota etshomini. Ucinga itshomi izawuthi ithini na xa usithi ndibethiwe? Izawuthi hlala Hayi zathi ihamba kaloku. okanye ngomvulela ikheyisi. Ngoku uvulela uSathane endlini yakho uba makenze unothanda. Azalwane sibizelwe emtshatweni. Uthi umama ngokukholwa kukamama utata ungcwalisekile.
Ayikhathazeki noba usathana umsebenzisa ngeyiphi level. As long wena uhleli kwiposition yakho usithi Nkosi kule ndawo ubibheke kuyo ndisemile kuyo. Miyekame bathi akufumane usendaweni yakho yokuthandaza. Bona nje ungumfazi wombathiswe amandla. Ungumfazi ikhona indawo oyenzelweyo entlango. Umfazi ikhona indawo abekwe kuyo nguThixo. Utheni ke ngoku nasithandwa sami na? Kwenzeke ntoni na? Siyathandwa, sithandiwe thina nguThixo singamakhosikazi. And uThixo usavusa umkhosi wabafazi ukubuyisela ibandla lakhe kwiposition yakhe. uThixo xa efuna silunge emizini yethu uke kwalunga umfazi endlini ibandla lonke lilungile. Imandi uxelele into mhlawumbe uyazi. Xa ungena emtshatweni ayikho ngawe nomyeni wakho kodwa uthwele isizwe. Ke ngoku xa usithi lo mtshato ndiyawuyeka uthini ngesi sizwe othenjwe ngaso nguThixo. Kaloku apha ukhulisa abantwana abazawutshata nabo ngomso. So xa uye owakho wawuyeka bona bazawubona phi umtshato uba uyaphileka kuwo. Lilonke isizwe sonke sitshabalele. Hallelujah bazalwane. Make sihlaleni manje kuThixo. Make sihlaleni kuThixo. uThixo ngumncedi. uThixo sinikile amandla. Hallelujah.